Саха норуотун маанылаах оонньуута хабылык хаамыска күн бүгүн спорт көрүҥэр кубулуйан бэйэтин тула оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ сүгүрүйээччилэрин муста. Кэнники кэмҥэ биһиги сыалбыт-сорукпут диэн бу хаамысканы хабылыгы атын таһымҥа, международнай даҕаны таһымҥа таһаарарга биһиги үлэлэһэбит. Ол курдук биһиэхэ сыллата календарный план оҥоһуллан, турнирдар оҕолорго, первенстволар, чемпионаттар биһиги федерациябыт кубога сыл бүтэһигэр ыытыллар. Федерация хас биирдии бэриниилээх чилиэнин биир сүрүн сыала ыал аайы чороон хомус эрэ буолбакка, хабылык хаамыска эмиэ баар буолуохтаах диэн санаанан үлэлиир. 10 түһүмэхтээх ынныбыт, билигин холобур 6 түһүмэхтээх оонньуу 5 хаамысканан оонньууллар. Ол ону 10 түһүмэхтээххэ 5 хаамысканан, 7 хаамысканан, 9 хаамысканан оонньуохха сөп. Андрей Иванович бэйэтэ буллаҕына аҕуһан сааһыгар Хэттэ хаамысканнан хоккуту оонньуур этэ. Үөрэги хаамыска диэни киллэрдибит. Уратыта диэн ол эппитим курдук хэттэ тоҕус хаамысканан оонньуур кыахтаах маастардары иитэн таһаарыахха. Остуол оонньуута эргиччи туһалаах өрүтэ үгүс буолан 2015 сыллаахха доруобуйаларыгар хааччахтаах дьоҥҥо анаан киин тэриллибитэ. Күн бүгүн төрдүнтэн тахса киһи тумнаахтык дьарыктанар. Киһи хас биирдии киһи бэйэтин хаачыстыбатыттан тутулуктаах, потому что реакцията үчүгэй, ити теннискэ үчүгэйдик оонньуур дьоннор алдьархай үчүгэйдик түргэнник гыналлар уонна манна хаам үчүгэйдик сайдар координационное движение диэн. Толору киһи координациялаах киһи сразу ылынар. Блин, на лету хабар диэн курдук. Эрдэ спорт биир да көрүҥүнэн дьарыктамматах Анна Никифорова билигин сүүрбэттэн тахса мэтээллээх доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон кэккэтигэр бастыҥ спортсмен аатын ылар. Наһаа туһалаах дии саныыбын. Киһи өйө-санаата бу тарбахтара барыта үлэлиир уонна түргэн буолаҕын, сымса буолаҕын. Өбүгэлэрбит аан бастаан хайдах быһыылаахтык оонньообуттарын сөргүтэр, үөрэтэр, дьоҥҥо тарҕатар тарбахха баттанар киһинэн Надежда Белолюбская буолар. Кини билигин үгүс оҕоҕо былыргы үөрүйэҕи иҥэрбит, үөрэппит сүҥкэн үтүөлээх киһинэн биллэр. Хабылык хаамыска сиргэ олорон оонньууттан саҕаламмыта. Бу суолтата киһитэ. Сүүс мүнүүтэ оонньууллар хабылыкка хаамыскаҕа. Хабылыкпыт уһуна сүүрбэһэн тымнытык, оттоуон ахсаана уонна 5-15 ынахтаах, 5 боһомолоох. Саха таптыыр төрүт оонньуута кэми кэрдииһи аахсыбакка үйэлэри уҥуордаан, сүгүрүйээччилэрэ үксээн истин. Карина Семенова, Павел Пахомов, Саҥа күн.